Iha kinta semana ne'e, mais ou menus tuku 3 ho balun loraik oras Timor-Leste, akontese kazu tentativa omisídiu ida iha suku Hera, ne'ebé mak envolve suspeitu nu'udar la'en tahan nia feen kaben iha parte ulun, reen to'os no liman. Tuir kronolojia husi suspeitu katak nia tahan nia feen kaben tanba deskonfia nia feen selingkuh ho patraun ida. Hafoin akontese kazu refere, Polísia Eskuadra to'o kedas iha fatin akontesimentu iha Hera, hodi kaptura suspeitu no hasai suspeitu nia identidade iha Eskuadra Cristo Rei, hafoin lori ba detein iha sela detensaun Caicoli, Dili. Enkuantu vítima, polísia kontaktu kareta ambulánsia hodi transporta ba Hospital Nasionál Guido Valadares hodi hala'o tratamentu. Ha'u rona informasaun, kecuali ema família sira ko'alia ba ha'u karik, ha'u la fiar. Maibé ne'e oras rasik mak telefone ba ha'u-nia família sira ne'ebá, sira rekam ona hela. Ne'ebé husu. Ó selingkuh patraun ida ne'ebé? Ha'u memang ha'u ema kiak. Maibé uluk kedas ha'u lakohi ó dehan ó atu mate ha'u. Mas to'o ohin loron agora ita idade hanesan ne'e, ó bá selingkuh fali ne'e ó la mate ka? Hanesan ne'e, ne'e ada, ó ko'alia, ó ko'alia, ó kuandu la ko'alia ha'u la simu ida. Ne'e biar ha'u bá kadeia mós ha'u kadeia tanba ne'e, tanba ó ko'alia hotu ba família hotu-hotu ne'e ema rona entaun ha'u-nia dignidade laiha ne'e. Entaun hanesan ne'e nia ko'alia, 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 ne'e obriga loos entaun. Se, obriga, ha'u, ó ko'alia klaru. Ó ko'alia kan klaru, entaun nia la ko'alia ida. Ha'u dehan ó ko'alia ha'u la baku ida ó. Mas ó kuandu la ko'alia agora berarti ó-nia laran la moos ba ha'u, berarti ó buat subar so, berarti ha'u tau tes, tanba ha'u-nia dignidade ha'u mane ida, ó labele halimar fali, biar ha'u kiak mós, ó labele halimar fali ha'u. Tuir Lei númeru 5/2017, armas branka, bandu ema kaer sasán kro'at hodi hakanek no habadak ema seluk nia vida. Napoleão Xavier, GMN.